Assalamualaikum dan selamat petang. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank. So hari ini adalah satu perkongsian yang agak menarik juga, di mana secara kasarnya kita tidak menjagakan mungkin benda ini, mungkin kita tidak perasan dan juga berlaku di luar. Jadi kita mau dengar sendiri daripada mulut owner itu sendiri, apakah sebenarnya masalah kereta ini. So owner dia ada berada di sebelah saya nih. So kita persilakan dia. Ya. Masalah kereta saya ni, dia punya kompresor kadang-kadang dia punya kompresor pada gila-gila. Kadang-kadang on, lepas tu kalau dia on balik lambat. Jadi saya pun tidak tahu apa mau anu. Jadi saya pergi tempat abang ni lah. Abang ni dia boleh settle masalah semua. Okey, terima kasih owner dia. Ini owner dia yang datang. Dia pun ternampak YouTube saya, betul lah? Ya. Betul lah? Tengok dia, kan tidak dia bilang? Ya. Ya, dia nampak YouTube saya, dia tengok saya punya perkongsian. Jadi apa yang kita mau kongsi hari ini adalah kira satu perkongsian yang tidak pernah saya share. Makanya saya walaupun Biba banyak saya share pasal enjin tak mau hidup lah, pasal regulator termostat lah masalah. Banyaklah isu-isu lain berkenaan Biba, idling sensor lah masalah. Itu kita ada share. Tapi kali ini share-nya lain sikit. Masalah orang ini datang Ekon. Tapi betulkah Ekon dia masalah? Dia pun tidak tahu. Yang dia tahu, dia bilang tidak sejuk, kompresor pandai taktuk-taktuk Ya. Pandai taktuk-taktuk. Bila pada pagi di start okey saja. Bila sudah panas enjin, pandai pula dia hidup terus. Sampailah sekarang sampai di sini dia tidak hidup sudah. Kena offkan enjin dulu. Jadi apa yang kita perlu buat ialah kita scan dulu. Bila kita scan di dalam, kita on itu PCB board. Okey, coba kameramen masuk sini. Kita on itu PCB board sini. Kita on ini PCB board. Ini kita on sini, Ekon. On Ekon, tekan AC. On Ekon, tekan AC. Semua berjalan. Kipas di depan tu berjalan, blower berjalan. Kipas yang depan pun berjalan. Cuma masalah dia kompresor tak jalan. Kompresor dia duduk sini. So isunya kenapa saya bilang menarik, kompresor duduk sini tidak jalan. Jadi bila kita cek, apabila kita cek ini barang, kita menunjuk kaki relay ni kita sudah buka, ya. Kita sudah cek satu-satu. Kita diagnosis benda ni sebelum kita salahkan kompresor, sebelum kita salahkan benda lain, ya. Sebelum kita salahkan benda lain, kita kena cek satu-satu dulu. Okey. Seperti mana di mana video-video saya sebelum ni. Okey, kalau kita tengok ni ya, AC kompresor dia duduk sini ya. Betul, kameramen tengok sini. AC relay. AC relay. Okey, AC relay. Ya, mananya relay kita mau cek. Apabila kita cek ini relay ya, menggunakan continuity menggunakan test lamp. Okey, ini kita ambil test lamp dulu. Kita standby ya. Kita ambil test lamp. Okey, cara saya mencek untuk sebelum kita salahkan kompresor, sebelum kita salahkan yang lain, sebelum kita salahkan PCB board, sebelum kita salahkan ECU, sebab kita kena faham seperti mana yang saya pernah share. Yang ini adalah kaki 387. Ini pergi kompresor, kameramen jangan jauh supaya nampak nih. Okey, ini kaki 85 dari kunci positif, 86 negatif dari ECU. ECU pula dapat request daripada PCB board. Dan ini pergi kompresor. Betul, pergi kompresor. Dan coba kita tengok betul ke tidak kompresor. Kita tengok dengar sana. Dengar kompresor jalan. So kita tidak boleh salahkan wiring kompresor, dan kita tidak boleh salahkan magnet puli, sebab kompresor jalan. Tengok. Tapi persoalan dia, kenapa ketika pagi dia hidup dan ketika panas ini enjin dia tidak mau hidup. Contoh begitu. Dan kadang-kadang dia hidup, betul lah? Ya. Kadang-kadang dia hidup. Apabila dia jalan laju, angin curah begini, dia rasa hidup pula. Lepas tu dia singgah lagi sekejap, lampu trafik panas, dia mati lagi. Sehinggalah sekarang ini. So sekarang saya punya cek ialah kita tengok PCB, scan di situ PCB on. So masalah regulator termostat tu tidak ada isu, sebab kadang-kadang Biba ni regulator termostat yang ini. Coba kameramen dari sana. Okey, termostat regulator yang ini kadang-kadang masalah regulator termostat ini ada bearing di dalamnya, ada biji-biji ni. Contohnya dia tidak berapa sesentuh di dalam tu ada begini. So kita salahkan pertama. Tapi bila kita scan dia cakap on, so kita jangan salahkan PCB, kita mungkin salahkan ECU.
Okey, macam mana saya cakap kompresor ni bagus setelah saya direct, dan saya salahkan ECU. Kenapa? Sebab signal negatif ECU yang jaga, dan bila saya cek di sini ECU tidak ada negatif. Bila saya cek begini tiada negatif di sini. So ini positif, ikut kunci. Coba on kunci satu orang. Sekejap saya on kunci ya. Coba kita on kunci. Ini contoh lah, contoh. Kita on kunci. Okey? Kita on kunci. On kunci. Oh. Coba sekejap bos. On saja kunci AC ya. On kunci saja. On. Okey. On itu apa? Coba on itu nih. Aircon. Coba on aircon. Okey. Coba start engine. Start engine. Okey. On aircon. Okey, sekarang kita tengok. Dapat saya punya ni. Okey, sekarang dia. Okey, ada positif. Ini pergi kompresor. Kompresor sekarang tidak jalan. Ini ada negatif, ini positif. So sekarang masa mula-mula ini relay saya cabut. Sekarang sejuk enjin, kompresor jalan. Betul lah, tengok kompresor. Kompresor jalan betul, kompresor jalan. Tuh, kompresor jalan. Okey, kompresor tak jalan, sorry. Sekiranya saya direct dia akan jalan, betul lah. Nampak? Dia jalan lah. So masanya kompresor tidak ada masalah lah. Tengok sini kameramen, saya direct. Okey, ini 30 ada karan. Ini. Jadi syarat untuk dia hidup dia mesti ada positif dan negatif. Okey, sekarang saya masuk kompresor ni. Okey, masuk ni ada. Saya masuk ni ada. So relay tiada isu. Sebab relay kita dah cek. Tiada juga isu. Okey, hidup. Okey. So sekarang ketika dia sejuk dia hidup. Betul. Alright. Okey, sekarang hidup aircon. Alright, dia sudah hidup aircon. So sekarang ketika dia sejuk dia hidup. Okey, apa persoalan dia sekarang? Kenapa ketika panas dia tidak datang? Tapi temperature tidaklah naik pergi high. Jadi jawapan dia ada di sini. Sekejap coba off kan aircon. Off kan aircon. Matikan enjin. Okey. Masalah dia ialah lebih kepada termostat. Bukan termostat regulator tapi termostat enjin. Kenapa? ECU akan bekerja dalam keadaan temperature yang normal. Ketika temperature saya scan dia melebihi 100 darjah Celsius, ECU tidak akan hantar negatif, kaki negatif pergi sini. Sebab itu kompresor tak mau jalan. Sebab itu relay kompresor tak mau jalan. Kompresor tak ada masalah, magnet pulley tiada masalah, wiring tiada masalah. So sekarang ini masalah dia apa? Masalah dia adalah enjin itu sendiri kereta menghampiri suhu overheat. Kenapa dia overheat? Mungkin kipas, mungkin juga termostat, mungkin juga radiator itu sendiri. Dan bila kita cek, rupanya termostat itu jam. Macam mana saya tahu? Coba kameramen di sini. Bila saya pegang ini hose ini isap, hose ni sebelah kanan saya isap, yang ini pump. Bila saya pegang sini panas, sini sejuk. Dan saya tanyalah customer tu, mana customer kita ni? Customer saya tanya, dia kata dia sudah ganti termostat. Betul lah? Ya. Betul je ya? Ya. Termostat dia sudah ganti sendirilah, dia buat DIY sendiri. Ya, Dan kita cuba cek dan kita bagi tahu bahwa termostat masih lagi bermasalah sebab hose tadi ada panas, ada sejuk. Yang normal punya enjin dua-dua kena panas. Barulah kita tahu rotation air itu berjalan dengan lancar. Sekiranya benda ini pun sudah diganti termostat baru, masih juga begitu, barulah kita boleh salahkan water pump. Jadi apa yang kita buat untuk membuktikan masalah ini ialah kita rendam ataupun kita masak itu termostat tadi. So kita akan ke sana, ada satu termostat yang baru saya beli dengan termostat yang baru dia sendiri beli dan dia DIY. Jom kita tengok apa masalah dia. Sini dia punya masalah ya. Jom kita tengok sini. Sekarang ini kita masak-masak dulu. Jadi cadangan saya kepada mereka yang sebelum pasang termostat, kita kuatkan api. Ya. Okey.
Sekarang ini kita masak dia. Oke, coba ambil satu screwdriver. Alright, ini. Oke, ini sekarang sudah panas. So ini termostat yang dia baru beli. Ini termostat dia baru beli ya, betul ya? Ya. Ini termostat baru beli. Dia punya ini yang saya baru beli tadi. Oke, apa bezanya kalau nampak sini? Siapa boleh nampak? Nah, beza dia. Kita sama-sama menghadap. Oke, yang satu ini terbuka. Nampak? Ketika enjin panas mendidih seperti ini mencapai 80 derajat Celcius, dia akan terbuka. Dan ketika itulah fan motor akan berpusing. Dan ketika ini kita tengok dia punya termostat tidak pandai buka-buka. Sebab itu kenapa temperature dia tidak naik sampai overheat sangat. Cuma dia punya efek pertama bila nak overheat, sebab kereta Biba ni tidak pakai jarum, dia pakai lampu. Jadi masalah dia sudah overheating betul-betul, barulah keluar tu lampu merah. Itu kelemahan Biba lah. Kalau dia pakai jarum, kita boleh nampak separuh dia sudah naik, kita boleh stop enjin. Tapi kereta Biba ni betul-betul sudah mau terbakar gasket, barulah dia keluar tu lampu merah. Jadi terlambat. Jadi apa yang kita boleh ambil pelajaran dan kaitannya dengan aircon, apabila termostat jam, maka rotation air tidak dapat berjalan dengan lancar, maka temperature akan naik pada tahap yang 100 derajat Celcius tadi masa saya scan. Kalau dia sampai 150 mungkin akan terbakar tu gasket. Jadi langkah orang ni dia datang jumpa saya kira langkah bijak juga, sebab kereta belum lagi mencapai tahap critical, di mana kalau kita tengok termostat yang baru dia beli ni tidak kualiti. Dan apa yang saya boleh nyatakan di sini, kena ingat kalau beli termostat tu janganlah beli yang tidak berkualiti. Dan sebelum pasang, kalau boleh masaklah dia macam misup begini, supaya kita tidak dua kali kerja. Nasib kita jumpa Biba, kalau jumpa kereta yang sempit, sengsara kita. Yang V6 punya, kalau boleh sebelum kita pasang termostat baru tu, kita rendamlah dulu, kita bakar kita masak dia seperti ini. Okey, nampak perbezaannya? Di sini tertutup. Nampak tertutup Jelas kameramen, kasih hidupkan flash kasih hidup. Ni nampak tertutup dalam keadaan mendidih, jadi air tidak boleh buka. Jadi termostat ini fungsinya ketika sejuk enjin dia akan stop, ketika dia panas dia akan buka. Nampak perbezaan ni buka ni? Nampak? Nampak ni? Buka. Jadi ketika dia panas air kena rotation. Kalau ketika panas dia tidak rotation, maka berlakulah overheating dan menyebabkan ECT, engine coolant temperature, akan detect bahawa kereta ini tengah panas. Bila dia tengah panas, dia tidak akan hantar signal negatif ke relay kompresor 86 tadi yang saya tunjuk tadi di kereta tersebut. So, apa yang kita boleh nyatakan di sini kaitan aircon dengan engine mesti pastikan dalam keadaan condition yang normal, iaitu tidak boleh melebihi 100 darjah Celsius. Apabila melebihi 100 darjah Celsius, ECT sensor menginfo dengan ECU. ECT sensor tu di mana? Okey, jom kita tengok ECT sensor tu di mana. Jom. Okey, ECT sensor dia akan detect begini. Okey, ECT sensor tu di sini. Okey, ECT sensor dia duduk sini, kameramen, supaya duration tidak berapa laju terpanjang. Okey, ECT sensor dia duduk sini. Nampak ini kabel? Kameramen nampak? Ini kabel-kabel hitam ni. Nampak ni tiga wire ni. Satu ni pergi meter, satu pergi ECU, satu lagi pergi ni signal panas dia pergi meter ni. Jadi ECT sensor akan bagi tahu ECU bahawa kereta ini tengah panas. Jadi ECU akan membuat keputusan untuk tidak menghantar signal 86 negatif ke kaki relay kompresor sini. Jangan tengok saya, tengok sini. Tengok sini ya. Ini dia 86, dia tidak akan hantar kaki negatif. Sebab itu ketika dia sejuk dia jalan kompresor. Sebab ECT sensor mengatakan bahawa enjin okey, steady. Tapi sebenarnya tidak steady ketika dia panas. So kita membuktikan bahawa puncak kepada kepanasan enjin adalah termostat itu jam, dan kita telah buktikan tadi. Sebelum kita salahkan benda lain, kita pastikan enjin berada dalam status 100 derajat Celsius ke bawah. Kalau macam begini biasanya 85 derajat Celsius dia akan buka. Dalam termostat itu ada tulis. So ketika lebih 100, ECT bagi tahu dah 100 ni tak jalan juga air, panas dia rasa itu enjin. Dia akan bagi tahu ECU, otak dia, untuk jangan hantar lagi signal negatif untuk aircon on. Sebab bila dia hantar signal on aircon akan menyebabkan kepanasan yang double. So apa yang dia buat enjin tadi, dia akan matikan aircon. Bukan dia suruh kau bikin tu aircon, dia suruh kau bikin tu enjin. Apa masalah dia? Sebab itulah apapun benda yang kita buat, kita kena scan dahulu. Jangan terus tiba-tiba datang sini kita terus servis aircon, tiba-tiba datang sini kita terus ganti kompresor. Kalau tidak pun ganti magnet pulley.
Kalau tidak pun kita ganti PCB yang pusing-pusing di dalam tuh. So ini melibatkan kos yang tinggi. Apa yang kita perlu buat ialah pastikan engine dulu bagus. Setelah engine bagus, kita scan oke dia punya bacaan, barulah kita boleh salahkan komponen-komponen lain tadi. So itu saja perkongsian pada hari ini. Apa yang menarik sebab kenapa orang ini datang bikin aircon, tapi yang saya buat engine. Dia cakap termostat baru ganti. Jadi saya buktikan dengan masak air panas di sana. Betul lah? Betul. Boleh nampak? Tengok muka owner dia. Kita sudah hantar sana sebab dia cakap baru. So jom kita buktikan. Kita masak dia, kita rebus. Umpama tadi air mendidih itu begitulah keadaan engine mendidih tapi dia tidak buka. Sebab termostat ini bila terhalang air, temperature akan naik. Dan temperature tadi dibaca oleh ECT sensor, engine coolant temperature. Engine coolant temperature bagi info. Orang ini tengah on aircon bos, dia bilang. Dia bilang jangan kau kasih dulu, panas aku di sini nih. Itu bahasa mudah mau paham. Jadi bila dia panas, apa yang kita buat sebagai pengguna kendaraan, hantar ke bengkel untuk kena pasti status engine dulu. Jangan buat aircon dulu. Sebab kalau saya tidak jujur tadi, dia pun tidak tahu nih. Kalau saya buka-buka berkedut dahi, baru saya bilang, ini aircon sudah ini bos, mau servis. Betul lah? Betul. Kau pun tidak tahu, betul lah tidak? Betul. Yang aku tahu tadi aircon sejak panas bos. Tapi Panas bagusnya dia ini, panas aircon dia cepat-cepat jumpa saya. Tapi kalau ada orang tu dia panas aircon dia biar saja sampai temperature menyala, baru dia datang jumpa sudah terlambat. Aircon mempunyai masalah tapi berlaku overheating. Rupanya termostat jam. Walaupun dia confident baru beli, jadi awal sendiri tapi dia mengaku sendiri yang murah punya. Betul lah, yang murah punya dia beli. Jadi dia pasang punya yang murah. Tidak boleh pakai. Jadi tidak boleh pakai dia bilang. Kita juga sendiri yang sengsara. Jadi sendiri yang jadi itulah pengajarannya tadi, jangan pakai yang murah. Pakailah yang quality sikit walaupun mahal sebab efeknya bila overheating kau kena angkat head, kau kena top overhaul, kan kos lagi tinggi. Biarlah kita rugi berapa puluh ringgit lagi tuh, tambah sikit, rugi sikit daripada kita rugi banyak. Oke, itu saja perkongsian pada hari ini. Dia punya poin satu saja, aircon masalah. Kenapa pula engine mau bikin? Sebab engine dipengaruhi oleh sistem pendinginan itu sendiri, yaitu ECT sensor tadi. ECT bagi tahu jangan kasih hidup aircon, pasal saya tengah panas ini dia bilang. Jadi janganlah. Jadi walaupun kau demand aircon kasih full blast itu dia sejuk, dia mau juga pusing. Pasal untuk safety supaya engine tidak cepat naik temperature dia. Sebab kalau tidak ada ECT sensor seperti kancil, seperti Wira Wira carburetor, seperti Iswara, seperti kereta lama, tidak ada komputer, itu engine sampai merah tuh baru dia berhenti. Sebab kembang itu ring piston sudah jam, baru dia berhenti, itu engine sendiri mati sendiri. Tapi untuk kereta yang ada komputer, apabila melebihi 100 derajat Celcius, dia akan matikan aircon dulu supaya pemandu itu antar pergi bengkel. Bukan buka tingkap dia gasak lagi jalan. Jangan. Saya takut nanti overheating. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah subscribe, like ataupun share ataupun komen. Sekiranya mungkin ada komen yang baik, komen yang membina lah ya. Mungkin Anda pengguna Viva juga yang menghadapi masalah, aircon punya masalah, engine pula dibikin. Jadi apa kaitannya? Saya sudah jelaskan tadi. Jadi itu yang penting kita mau tahu dulu ialah engine dahulu, pastikan dia normal. Oke, jangan ambil kesempatan di dalam kesempitan. Mentang-mentang orang tu datang aircon, kita pura-pura berlakon bikin aircon. Betul lah? Ya, betul. Kalau saya bikin tadi aircon, ya oke sih ini. Ya, pasal dia sudah tengok YouTube saya bikin aircon. Kalau saya tipu dia, mana dia tahu? Jadi kita tidak mau begitu. Apa yang betul ya kita ganti dulu yang bermasalah. Aircon adalah nomor 2, engine nomor 1 dulu. Pastikan dalam keadaan condition yang bagus. Oke, itu saja. Jika ada komen-komen yang meminat, boleh share di situ. Mungkin Anda pengguna Viva, mungkin juga ada pengguna kendaraan lain menghadapi hampir sama, aircon masalah, engine pula yang kena cek. Memanglah sebab di dalam itu saling bekerja sama, saling berkorelasi, saling berhubung. Oke, jadi itu saja, sekian perkongsian saya, insyaallah. Sekiranya ada salah dan silap, mohon maaf ya. Mohon kita share subscribe. Mungkin ada keluarga kita yang menghadapi masalah yang sama, pergi kedai aircon dia sudah servis, masih juga tidak berapa sejuk, rupa-rupanya masalah termostat saja. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, thank you. Oke, dah matikan.